Si, si. Ya, bo sta on? Bon dia, miembronan di prensa. Bon bini na un rueda di prensa organisa un bia mas pa gobierno. Y awe, naturalmente, 12 di augustus, manera nos a anuncia anteriormente, den cuadro di e Dia Internacional di Hubentud, cu ta organisa na e momentonan aki rond di mundo pa Nacionnan Uni. Awe, e Ministerio di Asuntonan Social, Maneho pa Hubentud y Labor tin e grato noticia di informa nos comunidad completo riba un desaroyo hopi hopi importante hunto cu Universidad di Aruba. Awe nos a yega na un acuerdo pa haci un estudio nacional dirigi riba e hoben di Aruba. Nos kier cuminsa pa yama bon bini na Professor Ryan Peterson, representando Universidad di Aruba, na unda cu den e ultimo siman, ultimo lunanan, nos tabatin un conversacion intensivo cu Professor Peterson, pa asina nos por yega na un estudio nacional cu awe nos ta anuncia, enfoca riba e norma y balornan di nos hobennan aki na Aruba. Un estudio cu lo saca afo kico ta factornan cu ta motiva, desmotiva y incentiva hobennan aki na Aruba. Un estudio cu lo mester duna nos informacion di kico e hoben na Aruba ta sinti y kico un biaha mas ta activa un hoben pa ta mas participativo den nos comunidad. Banda di esaki, naturalmente, e resultado di e estudio aki, un cierto momento, lo mester mustra riba e grado di participacion, e grado di contribucion di nos hobennan den nos sociedad. Nos ta papiando riba e mercado laboral, nos ta papiando riba e participacion di hobennan den trabou comunitario, e interes di hobennan pa nos medio ambiente y otro factor, naturalmente, cu lo sali afo for di e investigacion aki, cu lo wordo conduci pa Universidad di Aruba y e Facultad di Turismo di Universidad di Aruba. Mi mester menciona cu esaki ta e prome estudio nacional di indole aki, di magnitud aki, specificamente dirigi pa nos hobennan, y esaki ta haci nos naturalmente hopi contento, pa motibo cu e pa bo sa kico un hoben na Aruba ta sinti, pa bo sa con pa motiva hubentud di Aruba, ta importante pa sa con un hoben ta pensa y den ki forma bo motiva nan pa esaki. E estudio aki lo hiba un termino di mas o menos 3 pa 4 luna largo y despues lo sali afo e conclusion cientifico y for di datonan cu ta adkeri di e estudio aki. Y naturalmente pa e ministerio aki, esaki ta forma parti di e maneho integral di hubentud cu nos a bin ta promove ultimo lunanan aki. Por bisa, cu pa yega na generacion di lidernan, e generation of leaders, cu nos ta kere den firmemente den nos sociedad, e inversion den nos hubentud awor aki ta importante. Esaki no solamente, estudio aki no solamente tambe ta importante pa maneho di gobierno, pero importancia di resultado di estudio aki lo ta importante pa comercio, pa e sector comunitario, pa arena social, pa arena hudicial aki na Aruba, cu tambe tin su raakvlak cu nos hubentud. Kiermen estudio aki lo ta uno transparente, lo ta openbaar, lo ta publico tambe, e resultado di e estudionan aki lo ta publico, pa asina e por wordo usa tambe den mas sector aki na Aruba y esaki nos ta seguramente para su tras tambe, tras di e resultado di e estudio aki. Nos ta laga naturalmente estudio y metodologia y e forma cu e onderzoek aki tambe wordo asina den man di expertonan. Señor Ryan Peterson, Professor Ryan Peterson, a mustra nos den e conversacion inicial cu tambe usa cierto metodonan, metodologianan, cu ta wordo mara pa Union Europeo, ta wordo garantisa pa Union Europeo, pero pa otro paisnan tambe, manera America, Hulanda, pa asina cu na momento cu e resultado di estudio aki ta conoci pa Aruba, bo por compara esaki tambe cu otro paisnan na mundo, na unda estudionan similar a wordo haci. Tin diferente estudionan ta wordo haci riba nos hobennan, tin diferente informacion, datosnan available efonan riba nos hubentud na Aruba, riba nos muchanan, riba nos hobennan, y e forma di investigacion aki ta cu ta trece tur informacion aki hunto, banda di un investigacion apart cu tambe ta dirigi riba hobennan mes, diferente encuestanan di hubentud, y for di esaki un resultado lo sali riba e norma y balornan y kico ta motiva participacion y contribucion di hobennan den nos pais. Mester menciona cu Gobierno di Aruba den esaki tambe lo coopera hunto cu Universidad di Aruba pa Universidad di Aruba por yega na e datosnan aki for di diferente departamentonan. Nos a keda di pone un punto di agenda den Conseho di Minister tambe pa por yega na cooperacion di diferente departamentonan cu tin datosnan available riba nos hobennan ki na Aruba pa asina Universidad di Aruba por haci un estudio completo y trece un resultado valido y confiabel, betrouwbaar, pa henter nos comunidad. Un biaha mas nos ta hopi contento awe di por anuncia un estudio nacional riba e hoben di Aruba, un estudio un biaha mas cu ta bay ta dirigi di hoben pa hoben, pa motibo cu e estudio ta bay worde haci tambe door di hobennan di Universidad di Aruba y mi ta kere señor Ryan Peterson lo por splica mas riba e metodologia, e forma cu a yega na e cooperacion aki, pero tambe riba e importancia di e datosnan cu ta bay adkeri door di e estudio nacional aki. Mi ke pasa palabra naturalmente na Ryan Peterson pa asina por comparti cu boso tambe parti di e estudio cu ta bay inicia awe. Danki. Bon dia miembronan di prensa, bon dia minister, masha danki pa e oportunidad aki pa ta e presente awe pa comparti cu boso y celebra tambe e dia internacional di hubentud. Na prome lugar un pabien na nos hubentud, hopi bia hende ta puntra mi kico ta hubentud and obviously it's a state of mind more than an age. Dus pabien eigenlijk na tur hende cu ta sinti nan mes hoben awe, cu ta sinti nan mes den un posicion di liderazgo pa por aporta na un desaroyo sostenibel di nos pais, di nos comunidad Aruba. Ta asina cu mi ta kere un par di luna pasa Minister Croes a acerca nos na Universidad di Aruba cu e pregunta con nos por aporta na e desaroyo sostenibel di nos hubentud pa asina ei empoderá e hubentut pa aportá na un desaroyo sosial, ekonómiko, ambiental, ku otro palabra mas sostenibel ki na Aruba. Si nos wak sifranan di CBS nashonal di Aruba, nos sa ku mas o ménos entre 20 i 25 prosènt di nos poblashon ta di un edat relativamente hóben, i ku esei mi ta referí na un edat entre 15 ku 30 aña. Teniendo na cuenta desaroyonan globalmente, mundialmente, regionalmente pero tambe localmente, e generacion aki di hende hobennan entre 15 cu 30 aña, un 20%, lo mester carga y lidera e pais ki den e siguiente decada y decadanan. Y demasiado biaha nos ta pensa y nos ta bisa tambe ku ta e siguiente generashon ta bai liderá, nos hóbennan ta bai liderá e futuro. I nos ta lubidá ku ya kaba tin hopi hóbennan ku ya kaba ta aportá, ta liderá den komunidat rubiano i asina ta aportá na un desaroyo mas inovativo, mas duradero di nos komunidat. E investigashon aki lo enfoká prinsipalmente riba tres tema. Ya caba Minister Croes a elabora riba e tres temanan aki di forma un tiki mas cortico, pero e e prome pregunta cu nos tin ta basically kico ta e balornan y normanan di nos hubentud? Hopi bia nos ta scucha e generacion prome cu nos ta bisa e generacion aki unda e balornan, unda e normanan a keda? Nos generacion ta wak e siguiente generacion cu ta bin cu ta bisa unda e balornan y norma a keda? Wèl, awèl, e investigashon aki lo bai purba di elaborá i purba di haña sa kiko ta e balornan i normanan prinsipalmente. Nos sa basá riba otro investigashonnan mas basá riba sosiologia i sikologia ku nos balornan, nos pensamentunan, nos normanan ta guia nos komportashon. Anto e e pregunta ku nos tin ta kiko ta presis e balornan, e normanan, e pensamentunan, e sintimientunan di nos hubentut ora nan pensa riba un Aruba di futuro, unda nan ta pensa riba un desaroyo social, economico, comercial, financiero, educativo, pero tambe cultural, artistico, creativo, comunitario. Tur e temanan aki eigenlijk nos lo bay enfoca den e cuestionario. Di dos parti di e cuestionario basa riba esey ta pa wak e participacion y contribucion di nos hubentud. na e diferente áreanan ku ya kaba ora menshoná, es desir, ekonómiko, komersial, deportivo, artístiko, kultural, komunitario, laboral. Tur e áreanan aki lo wòrdu elaborá den e kuestionario ku lo wòrdu hasi online i offline. Social media lo wòrdu utilisá den e proseso aki. I lokual ta importante pa menshoná tambe ku e investigashon aki lo wòrdu koordiná dor di Universidat di Aruba, dor di mi persona, pero e trabou riba su mes lo wòrdu ehersé dor di studiantenan di universidat, es desir, by the youth, for the youth, dor di hóbennan, pa hóbennan. Nan sa ken ken e hóbennan ta den komunidat, nan sa tur e hotspotnan pa haña sa unda e hóbennan ta awendia, bintikuater ora pa dia, pa haña sa kiko ta nan pensamentunan, kiko ta nan sentimientunan, pero tambe nan partisipashon aktivo den kontribuí na un desaroyo mas sostenibel. E proyekto riba su mes lo dura un mas o ménos un kuater, sinku luna, pa despues na fin di aña aki bin ku resultadonan pa aportá na un desaroyo di Ministerio di Hubentut bou di guia di Minister Croes pa ku aktividatnan lokal, nashonal pa asina aportá tambe na empoderá i liderá nos hubentut pa asina aportá na e desaroyo mas sostenibel di Aruba. Masha danki. Kuantu hende boso lo bai envolví ora mas o ménos pa hasi e trabou? E team mes lo konsistí di mas o ménos diesocho hende. Lo tin dos koordinador di Universidat di Aruba, anto lo tin un team di dieseis studiante ku lo drenta vèlt físikamente pa entrevistá, ankestá e diferente hóbennan den diferente áreanan, sea ta nan nan ta na skol, sea nan ta den community service clubs, sea nan ta hasiendo deporte, aktividatnan kultural, artístiko, sentronan di bario, etcetera, etcetera, etcetera. Mi no ta ekskluí ku un grupo tambe lo bai entrevistá den oranan mas lat nokturno di Aruba pa haña sa kiko nan ta hasiendo. Nos a bai entrevistá hóbennan ku ta bai misa, hóbennan ku ta kisas no ta bai misa tambe. Hóbennan, es desir e e pa purba di eigentlik no solamente mustra riba e kon nan super bon òf super malu di di hubentut, pero pa purba di akaplá e ful e aspekto òf ful e gama eigentlik, e ramonan di unda hubentut ta aktivo i inaktivo pa asina haña sa kiko ta motivá nan pa asina kontribuí na Aruba. Oke, e bosnan kuantu hende bosnan ta kere ku lo bosnan por entrevistá? Mirando ku bos ta online, offline, riba kaya, kuestionario, etcetera. Wak, nos sa basá riba sifranan ku Aruba tin e poblashon di hubentut entre diesinku ku bintinuebe, trinta aña ta mas o ménos un bintidos mil kinan na Aruba, basá riba senso di 2010 di CBS. Dus basá riba esei nos ta bai mek riba un poblashon di por lo ménos un 2500, 2600 studiante òf hóben, hóbennan kinan na Aruba. Lokual ta hopi importante pa motibunan metodológiko ta en bèrdat konfirmá ku e persona ku ta kontestá e enkuesta ta entre edat di diesinku ku 30. Ku bo no ta haña bo mes den situashon unda bo tin hende ku tin 12 aña òf kuarenta i piko aña, ounke kisas e ta sinti su mes manera un hóben di 25 aña, su edat biológiko, no mental, ta di uno mas di edat mas avansá. Dus e verifikashon, validashon di edat di e persona ta hopi importante. I p'esei mes e veldwerk, e face to face ta importante pa hasi esei. Ademas di esei lo tin diskushonnan basa riba social media, online discussion forums, pa asina purba tambe di kuminsá ku un diskushon ku hóbennan riba un nivel nashonal tambe, ku lo kuminsá awo pero no lo no terminá a korto plaso. Pero pa asina tambe buska mas informashon kualitativo, en bes di solamente e sifranan ku nos ta haña, pero pa buska kito interpreshon, ideanan, solushonnan kreativo pa ku un desaroyo di Aruba. O, señor Peterson, kon bosnan ta akumulá e tim ku bosnan ta bai subi kai kuné? I ta di sierto fakultat bosnan ta eskohé òf kon e ta bai? No, e proyekto aki ta bou bou kapa di Fakultat di Turismo. I den e kuadro ei kada aña nos tin un proyekto di investigashon ku studiantenan. Den pasado nos a nos a hasi otro tipo di investigashonnan ku tim di e studiantenan. unda di un banda nan ta enfoká riba un tema hopi spesifik, den e kaso aki hubentut di Aruba i nan aportashon pa un desaroyo sostenibel, i di otro banda den e kuater lunanan di e proyekto aki di investigashon e studiante ta wòrdu guiá riba temanan di metodologia, kon pa aserká un persona, kon pa entrevistá un persona, analisá e datosnan di forma metodológikamente korekto, sierto prinsipionan di siensia ku lo wòrdu apliká. Dus e proyekto aki ta bou kapa di Fakultat di Turismo ku un un grupo di dieseis studiante koordiná guiá dor di dos dosente na Fakultat di Turismo. Esaki ta un pregunta pa minister. Mi ta wak banda mi tin representante di ATHA aki. Kiko kiko ta e intishon? Sí, ATHA naturalmente semper nos ta konsider'é komo e instansia di mas importante pa e ministerio na momento ku nos ta bai dirigí nos mes na e diferente instansianan den e vèlt pa lokual ta trata hubentut. Bo tin diferente fundashonnan, bo tin diferente departamentonan, instansianan ku ta traha ku hubentut. ATHA ta e overkoepelende organisatie pa ku e hóbennan tambe. I den e kaso aki mester bisa ku e komunikashon di parti di e ministerio i di parti di e onderzoek aki tambe pa ku e diferente instansianan den e kaso aki por wòrdu kanalisá por medio di ATHA. Nos ta bai tuma un desishon tambe pa datosnan ku tin for di diferente organisashonnan den e vèlt por ta disponibel. Nos sa ku por ehèmpel un organisashon manera Telefon pa Hubentut tin un base amplio di informashon Riba hopi añanan di eksperiencia di yamadanan ku nan a risibí for di hóbennan i nos kier purba yega na e informashon ei tambe ku eventualmente lo por kontribuí na un resultado di e investigashon ku ta bai wòrdu hasí pa Universidat di Aruba. E asosiashon ATHA den e kaso aki mester bisa Manera nos a menshoná ayera tambe, lo mester haya un lugá mas prominente den henter e veld sosial pa lokual ta trata hóbennan i e apoyo ei siguramente nos kier duna na e organisashon aki. Bo tin e Parlamento Hubenil tambe, e tambe lo forma parti di e grupo aki? Den e kaso aki mi mester bisa, pa lokual ta trata investigashon, e kantidat di hóbennan ku ta bai partisipá na e Investigashon mes ta hobennan di Universidat di Aruba ku tin informashonnan ku mester bai wòrdu haya, mi ta kere señor Peterson lo mester kontestá esaki, for di diferente instansianan muy probablemente Parlamento Hubenil tambe lo wòrdu envolví. Sa si bo ke duna detaye di tur e organisashonnan. No, sa ke kontesta. Ke motibu bo bai nan? No, en berdad, ora bo wak e poblacion di di unda nos ta bai busca e datonan, Parlamento Hubenil ta un di e instancianan, otro asociacionnan di hubentud, centro di barionan, scolnan, mercado laboral, instancianan cu directamente of indirectamente tin contacto cu hubentud of unda hubentud ta participa, esey ta lo ta e hotspotsnan unda nos ta bai busca e contact pa cu hubentud pa haña sa kico nan ta pensa, kico nan ta sinti, con nan ta partisipá òf no partisipá den sierto aktividatnan sosial, ekonómiko, komunitario aki na Aruba. Firma. Nos ta bai over e ora na firmamento di e akuerdo entre Ministerio di Asuntonan Sosial ku Universidat di Aruba.